ma khainai. Hai khe choba cholikha. Hai khe choba cholikha. Choba kotor cholikha. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Choba cholikha. TSF long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Kokborok Roman script bai ma swinai. Chini manthai ma rwnai. Chini manthai ma rwnai. TSF, TSF, TSF. Agartala TSF, TSF, TSF. Guwahati bo TSF, TSF, TSF. Ano puilano hambai ma rwo. Chwng tini Sodor East Divisional Committee tei Khumulwng Unit TSF bai kaisa himbo talk songchakha. O chwng himbo talk chwng Khumulwng ni simi chengwi thangwi chwng Jwraina SDM jora thangnai. Jwraina SDM o chwng memorandum rwmani pore chini tinini himmani je rally paijaknai. Tei chini oro chwng haikheno chwng kwbangma school ni student rok chwngno phaiwi chwngno oro logi rwphaikha. Tangwi hindi je porinai swrwngnai borok bo sai mano je chwng tamo wngwi chwng bahai khe chwng Kokborok Roman script bai chwng bahai khe nangwi tong. Haini bagwino tini chwngno kwbangma organization, kwbangma school ni student rok chwngno phaiwi, kwbangma borokno phaiwi chwngno logi rwphaikha. Chwng amo bisingtwi chwng kwcharna muchungo joto takhuk tei bukhuk chwngno bahaino chwng tabuk chwng thanai Jompui, Bisramganj ni simi chini movement chengjakha, TSF ni movement, Kokborok Roman script ni twi. Agi bo chwng chengwi no phaio, 1968 ni simi chwng TSF chwng Roman script ni twi choba khai tongmani, chwng haino hai tabuk chwng choba khainai, khaibo thangnai, je chini khorangno Tripura government je kunu kaisa chwngno kok rwya sak chwng chini movement no choya khai thanai. Tei jodi kaisa borok khobor rwya chwngno, hai khe ba chwngno kunu koktun rohorya hwnkha khe chwng bound wngnai je chwng omoni sai teibo kotor movement khainani bagwi. Chwng tabuk Jwraina SDM o thangwi chwng memorandum yapharnai. Khwnama. Parents rok borok 200 above tongo, parents rok bo Montfort, Yakli, Khumpui, omo hai khe chwng chini oro rally o borokni chwraini future no naisigwi borok bo haino chini oro rally o phai chwng bai join khai paijak. Tabuk swk jora bwswk school ni rwng swrwngnai rok sokpaikha? Chini oro kwbangma tabuk naidi tongo tei chini school ni student tongo, amo khobwi joto khobwi chwng oro 13 school hai tongo. Kheno hambai joto media friend rokno. Tini mo TSF ni wngwi Sodor East, Sodor East bai kobokjak. Norok jotono saimano chini o hasteo TSF ni achaiphuruni simikno Roman script no bai Kokborokno ma swinai tei Roman script bai no Kokborokno chalu ma khlainai hinwi andolon khlai phai tongmani, tabukbo khlai ma tongkho. Kwbangma motha, kwbangma songothon khlai tongo. Aboni bisingo no tini TSF Sodor East borok initiative nakha, Jirania SDM o thangwi nai borok memorandum yapharnani hinwi nai. Ang ex TSF hisabwi borok khobor rwgwi nai, ang tini Khumulwngo tongma ba manjagwi belai kheno kha srangkha tei tongthokha. Chini TSF rok chini Roman script ni andolono tabukbo yakai rakho, bono initiative nainai kwbangma jaga tini Sodor East simi khe Sodor South, Sodor North, sara haste gwnangwino borok khlainai, borok kok rwjak. Omo hai kheno tini aboni ongo hisabwi tini first Jirania o SDM o thangwi rinai, aboni swkang borok Agartala bo rwkha, Agartala bo khlaikha. Tini second step TSF ni Jirania SDM o thangwi tabuk chwng Khumulwng motor stand ni simi himbotok khlai thanglai tonglai.